Hello, my country people, how una dey? Hope all of una dey alright. Na wow, it is well. Nigeria, eh? Nigeria is not smiling at all o. Wetin Musa no go see for gate. So na May Yul Edochie now, Queen May, na im dey inside the news now. Queen May don enter inside wahala for the hands of Nigerians. So una know say for Junior Pope, on im funeral day, yes, so on im burial day, na im Queen May now come go to her Insta, come post video of where she dey console the wife, say make she no cry again, say she no wan see cry for the woman face again and all of that. So na so Nigerians come pick offense for the matter. Nigerians come pick offense, so na dem come dey talk so many many things for the internet. So before I go show una all the comments wey Nigerians get to talk for the matter, make una hear, abi make una see wetin Queen May get to talk. Make una see wetin she do for the video wey dey cause brouhaha now for the internet. Oya o, make una see am. Just look at me. Thank you. I don't want to see any tears. Enough of that. It is okay. God is in control. He knows best. There are situations that we cannot control. We don't have control over them. There's really nothing we can do in as much as it hurts so bad. There are things that will never go away. There are things that, you know, we just have to find a way to live with them. That's it. So just be you. Focus on yourself, focus on the children. Just turn blind eyes and deaf ears to anything that is negative about you. So focus. The death of your children. So basically, my country people, una don see am o. I don't know whether una fit hear her clearly, because even me too, I struggle to hear her. But wetin she dey try talk for the video na be say she dey try encourage her, say make she pay deaf ear to whatever, every negative thing wey everybody dey talk out there. Say make she just pay deaf ear to am. Say make she just focus, make she take care of her children and make she stay focused. Come dey console her, say she no wan see tears again for her eyes. Na where Nigerians come pick offense be that o, like, hello sister, what's the matter with you? Must you record? Must you carry camera? Must you be making video while you're consoling someone if truly, truly say you get the person for heart? Abi you just wan do that one make you get views? In a way, ba, this thing, to me o, na two ways thing o. For person like me, say something touch me like that, like, no matter how say I be social media person or I be influencer, I no sure say I go carry phone. I no sure say I go carry camera. See, you see this Junior Pope matter wey just happen. So this im burial. So, like, I feel down. Wey be say if you notice, I never even upload any video ever since that him burial. I just upload when him dey do him mass. But as I come dey watch different different videos about the whole thing, e come weaken me. Like, I no gree post. Na today now I just get hold of myself. So for me, I no go do that kind thing. Say I go carry camera. In another way, na she know why she do that kind thing, sha. So Nigerians now, they are not taking it funny with her. Nigerians are not smiling at all. So make we see wetin the commenters, wetin dem get to talk for the matter. Alright, so make we see am. So somebody come say, even May is now carrying camera up and down now. Wow. Now another person come reply and say, why shouldn't she? Is social media not for her too? It is well o. This one na question and answer. Another person come say, May respect button. Now, una know wetin be this button una dey talk since for internet, for social media. Me, I no understand, sha. So make we see another comment. So another person come say, two women that lost their husbands, one gone forever, the other in the hands of another woman. Nigerians, sha. So one, maybe Junior Pope wife, say Junior Pope don go forever, but May say Yul dey another woman hand. So make we see another person. This one say, Mary rest. Okay, Mary rest in Jesus' name. Stay one place now, waka waka. Oh, this one na May. This one na May counter wetin, wetin, wetin. Na antagonist to me because the name of the, I wan say channel. The name of the page na Mary the Silicon Breast. Nigerians, it is well o, make we dey read dey go. So this one come say, "This woman is now a shadow of herself. Only God can comfort her and JP's mom." Hey, yeah, I feel for her sha. Another person come say, "Those trolling this widow, from the bottom of my heart, I wish you same and more. As per widows to mourn in peace is now by connection. Who gave birth to you all?" It is well o, my country people, it is well. I really feel for this lady sha. May God console her o, in Jesus' name, amen. Make we see more comments. So this one come say, "Why the camera though? Condolence visit with camera, cloutina." You don call me cloutina. You know wetin be clout na. Na clout you dey try talk. Na you say cloutina. Another person come say, "Chai, she really understands the pain she is into. She lost her son untimely like this. She definitely understand the pain." Another person come say, "This recording is absolutely not needed. This woman needs her privacy." It is well o, my country people, una don hear am o. Kai, God, may God console her for us o. It is well. So abeg, na where I go draw the curtain for now, na im be this o. I say make I ask una, my country people, wetin una think, because obviously na two sides na im we dey. Some dey support her, say na because of say she dey feel the pain as she lost her son, na im make she come dey like feel the pain, na im make she come go dey console the Junior Pope wife. Others come say, even if you dey console, why must you carry camera? Wetin you dey carry camera for? Some even call her cloutina sef. Say why you go carry camera? Like, what is that for? I even see another comment wey be say I no even bring here. One dey say, na because of say many people don dey ask say, "Where is the wife of Junior Pope? Where is the wife of Junior Pope? How is she feeling? How is she?" Na im make now, na im this May Yule now, Queen May, come come out, come show us say, this is Junior Pope's wife o, this is how she is feeling as at this moment. Ah, na so comment section talk o. It's alright o, my country people. Na where I go draw the curtain for this matter, na im be this o. Abeg, make you no just subscribe to the channel na. Ah ah, try make you dey interact with me for the comment section. Make you also like this video so that YouTube go recommend my videos. I go see say, ah, if I wake up, I go come, I go see say subscribe. Ah, see, na saliva na im wan even almost choke me. But I notice say I go come, I go see say many people don subscribe to the channel. Oh yeah, na you subscribe to the channel na because of say you like the video, na im make you subscribe to the channel. Na because of say you like the channel, na im make you subscribe, so that you go dey see better better ones wey dey come. So why be say you subscribe but you no go like the video? You subscribe but you no go comment. For the comment own, I understand say no be everybody dey like to type, because me too, I no dey like to type. But at least make you like the video na. If you no like the video, why you subscribe to the channel? Eh? I go come get plenty subscribers, but I no go dey get people wey go dey communicate with me. At least try make you engage to my videos. Alright o, I go see you now for my next one. Make una bye.